Юсьва посадісь шӧрӧт школаись газеталӧн петіс юбилейнӧй номер. Велӧтчиссез торйӧтчисӧ миян съёмочнӧй группакӧт, кыдз нія уджалӧны газеталӧн петӧм вылын. Антон Власов старайтчӧ пыр переменка вылын видзӧтны да лыддьӧтны школьнӧй газета. Эд сэтӧн гижӧмӧсь быдӧс новостес, кӧдна керсьӧны школа пытшкын да и мир пасьта. Ну, всякӧй интереснӧй эз журналас эм, вот, познавательнӧй, всякӧй странаэз йылісь, что это, ну, там, дисциплина йылісь гижӧм. Ну и последняя страница эз вын юмористическӧйӧсь анекдоттэз. Газета «Монитор» петӧ быд месяц уже сизимӧт год. Неважын вӧлі отметитӧм юбилейнӧй 100-ӧй номер. Марина торйӧтчӧ, кыдз нія уджалӧны быд рубрика вылын. Мы узнаём какой-то новости, произошедшие в школе, собираем материал, он обрабатывается и уже печатается в газете. Медбы лэдзны газета, сы вылын колӧ уна уджавны. Этасянь школаын эм журналистика сьӧрті кружок. Сы пырйӧт челядь велӧтчӧны ӧктыны материал, гижны сійӧ да публикуйтны. Кружокӧн бытшӧма руководитӧ Мария Баталова. Но всё-таки вот то, что мы отходим от чтения прессы и переходим к интернету, я думаю, что вот создание такой газеты, когда новости тебя, вернее, связаны новости с тобой, то они как-то заставляют человека всё-таки заинтересоваться чтением. Ӧні газеталӧн тиражыс составляйтӧ 50 экземпляр, но кыдз шуӧны челядь да велӧтісь, ежели лоас возможность, то газета пондасӧ сетны эшӧ администрацияӧ да районнӧй библиотекаӧ. Надежда Кривощёкова, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.